Selamat hari Minggu madihita saluhutna pukaot tama parmingguota di bagasan sadarion atong tapasada marohata memuji pasangapod debata maredde mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Sian sion situan ni hinadenggan, marsinondang debata. Say narodo debata jaladang tagamon hohom ibana, ay songonod do didok Jehovah. Usehonok kumaek tu akka na mauas dohot sunge tu akka na mahiyang. Usehonok kumatututod dikku tu pinoparmunan waeng jala pasu-pasuokku tu pinoparmusogot. Jehovah do debata jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma akka pelean pestai sahatro di akka taduk nilanggatan. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami do mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di paujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot dohami di jauho tusi, saya suruh matod di porbadia tu rohanami, asalohot tuho hami marhite-hite haporsiaw nasitong, jala asataktong halason hami pasangapon goarmu. Na terpuji rodi saleleng-leleng na. Amin. Oh
matik di minggu hasasaun ito di porbadia sadarion, ima na tersurat sian ulaun ni apostol bidu 20 ayat 20 walu. Atong ramoti hamuma dirimuna rodi sadok panggungani, ai di patidang to di porbadiai do hamu gabe si mata-matai. Asa di parmahani hamu hurian itu hani, na tinobus na marhite sian mudarna sadiri. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian debata laho mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata, say parbuboy mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohato dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolom, ni habangsa habadiomi manopoti jala menganggukod dosa nami. Masa jojo tuarsai hami homar hite pikiran dohot hata dohot pambahinan nami naroai. Ale Tuhan debata, dan huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa sian ate-ate nami, dohot nasa siat todinami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dan doso diri nami hubain hami. Dibaheni, tamado rimasammu jala uhumamu hami tuhamatian saleleng nilelengna. Alai nama porus mahami nuaing tuansi niroham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasasan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholoan ni roham. Si pangolu hami dot alani guarmuna badiai. Ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin.
Tabegema hata baga-baga ni debata taringotu hasesani dosata. Para siroha jala perdenggan bahasa do Jahoba labat terimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon madi debata nadigijang. Amin. Tajaha maturpuk epistel di pesta parjolo perngotan di hasasaun itu di Porbadia tersurat di Joel bidutolu ayat sada satro di ayat 5 songonon madidok bisi jadi dung songoni pangusehonokku matodiku tunasa sibuk gabe manurirangi maaka anak muna dohot boru muna marnipi maaka situa muna jala maralatan aka doli-doli muna. Doa karena bosan negara pamasahonokku ya hari jala pamasauku doaka partina daun di langit dohot di tanoon mudar dohot api dohot timus na marsi jongjong. Alai nasa nama joguan ni Jahoba malua do. Ai di atas ni dolok Sion do di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jahoba hian. Jala di tonga-tonga ni halak na maluai do akka na ni jo ni Jahoba. Ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala na opeopsa. Amin.
hatidakon maha porsiaotai, songon nahin hatidakon nidongata saha porsiao disadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumopalangi do tanom. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tidubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya todi porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus. Nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua torudung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogona sohatu dosani. Isima ibana, pai mamulak suku tu tanoon, manguhumi halak na mangodudo na mate. Au porsea di porobadia, jalado sadahuria na badia, kuria topan halak Kristen akan abadia, do dihasasani dosa, do dihatai na madok, mulak mangodudo suku dagni halak naung mate, do dihangoluan na sorasuda. Amin. Por sesi sendi.
Tikting di Minggu Pentakosta Parjolo 8 Juni 2025. Na Parjolo Goar ni Minggu ta sadarion ima minggu pesta Parjolo parningotan ari hasasaur nito di Porbadia doho tema ulaon nito di Porbadia paduahon danak nasorang. Nah di hari Kamis 5 Juni 2025 di basa-basahot tuhata do danak boru di keluarga Niamata Albert Sabin Manalu Inata Agustina B Boru na 70 ruas ni Huriata Nir Sada Pitu 45 Wik Laudekia hipasdo danahi nang natorasna na patuluhon padidion na badia. Di hari sadarion Minggu 8 Juni 2025 di Parmingguon Arian pukul 10 dung sipul jamita patu paon ni Huriata do padidion na badia tu tolu halak yanakon ni ruas ni Huriata na paupaton nanaing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasum ma Dr. Krisanto Chandra Yuda Gultom anak Niamata Thomson Gultom SH tubuh ni Inata Rosintan Boru Sinaga SPD ruas ni HKBP Depok Sada Wik Judea dohot Orwana Hana Putri Febriana Boru Sinaga ruas ni HKBP Banyuwangi Resort Malang Boru Niamata Markus Mujianto tubuh ni Inata Sri Widari pamasu-masuo di hari Sabtu 14 Juni 2025 di HKBP Depok Sada napaduahon tikting Parjolo naing majalo pasu-pasu parbagasong ma Einstein Managar Panangian Baribing anak Niamata Situa MRA Baribing tubuh ni Inata Dr. Rengsi Uli Boru Simajutak ruas di HKBP Depok Sada Nasian Wik Epesus dohot Oroana Riyama Melisa Lubatoruan Boru Niamata P Lubatoruan tubuh ni Inata J Boru Huta Barat ruas di HKBP Jambi Resok Jambi pamasu-masuo di hari Sabtu 28 Juni 2025 di HKBP Depok Sada napalimahon ruas Nataba mamuka sadarion Minggu 8 Juni 2025 gabe ruas ni HKBP Depok Sada ma na Parjolo keluarga Niamata Leonard Manatar Marulitua Sianipar Inata Preti Sitia Boru Sianture Inganan Dasida Jalan Nusa Indah Villa Blok A Onom nomor 7 Pengasinan Sawangan Nir 20 Walusia masuk di Wik Bethlehem Nasida Rosian HKBP Pondok Kelapa Resort Pondok Kelapa napaduahon keluarga Niamata Randi Roberto Pangaribuan Inata Ruth Epa Solina Boru Simare-mare Inganan Nasida Klaster Citra Garden 3 Blok A4 Jalan Kupu Bombay Pasir Putih Nir 2090 masuk di Wik Bethlehem Nasida Rosian HKBP Pajak Baru Resort Belawan Baru molo disodo Nasida asa jongjong ma di inganana ya mau lihat ya napaonopon ruas Napida membuka sadarion Minggu 8 Juni 2025 Pida Huria Sian HKBP Depok Sada Ima keluarga ni Amata Tony Edi Darmawan Purba
Inata Dewi Timoria Boru Siburian Nir Sadasia 24 Nasian Wek Epesus Nasida Pidahuria tu HKBP Sukarame Resort Immanuel Dolok Masihol Sumatera Utara. Napapituhon Pesta Paduahon Parningotan Ari Hasasaur ni ito di Porbadia. Di hari Senin sia Juni 2025 patupaon di Huriata do sahali parmingguon di Pesta Paduahon Parningotan Ari Hasasaur nito di Porbadia masuk pukul 10 harian. Na pawaluhon pasahat ulos hatuaon 70 tahun. Di hari Minggu 20 sia Juni 2025 di parmingguon harian pasahaton ni Huriata do ulos hatuaon tu naung marumur 70 tahun tu ruas ni Huriata naung gonok marumur 70 tahun tu ruas na mangarade majalo ulos hatuaon ni asa dipasahat ma tu situawek para tangyangan napasiyahon pendaftaran parguru malua reguler angkatan tahun 2025-2026. Pendaftaran parguru malua reguler angkatan 2025-2026 nunga dimulai mamuka hari 10 Mei 2025 sahatu 20 sia Juni 2025. Turuas nanaing mendaftar asa dipasahak ma tu kantor sekretariat buhut mabuan fotokopi akte padidion rabdohot surat keterangan sian situawek molo na sian huria di luar ni HKBP Depok Sada mabuan surat pengantar sian huria asal na pasapuluhon pangebation paduan suara TK PSKD Depok. Di hari sadarion Minggu 8 Juni 2025 Rodo mangibati Huriata ima paduan suara TK PSKD Depok nalau patu begehon ede puji-pujian di parmingguon manogot pukul 7 naking nunga terlaksana. Napasapuluh sadahon calon situa dan pemekaran wilayah WIK pertangyangan. Huriata mamorluhon calon situa nama ngarade makobasi ulaon ni Huria tarlumobi disakap ni Huriata lao pahebakon wilayah pakobasion di piga-piga WIK pertangyangan. Songoni nang situa na lao mamongoti pensiun. Ima di WIK Philadelphia, WIK Jordan, WIK Laodikia, WIK Judea, WIK Ephesus, WIK Getsemane, WIK Jerusalem, dohot WIK Bethlehem. Disosoi Huriata do ima aka guar-guar ni calo situa di pasaha ma di ujung ni bulan Juli 2025 naro. Pasa 22 hon laporan rekap na dana pembangunan manang laporan rekap parhepengon ni bidang dana panitia pembangunan di Huriata di bagasan mingguon boy may daota marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton mauliate huhut manosoi tuganup ruas asa pasahaton guguan tok ripe doho janji iman tu pembangunan marhite situa WIK pertangyangan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite na margugu ganup ruas di Huriata bui marture para dalan ni pembangunan ni. Pasapulutuluhon ralat pertanian WIK Bethlehem. Pada jadwal pelayan pertanian WIK Bethlehem Rabu 10 Juni 2025 nama Kobasi Jamita tarsurat situa H Sirait sa sitongna situa JP Siregar.
pasaplopaton seksi sending do Dewan Marturia. Dung sipul tiktingon tapay hut-ihut mapan orang iyon na pinasaha ni seksi sending taringot 2 tahun parningotan ni Seding HKBP di HKBP Depok Sada. Pasa 15 tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huriata manang di WA Group partangnya tabi. So kanima tikting masa di Huriata di bagasan mingguon say di paso-paso tuhat tamay bayan sangap di Guarna. Shalom. Selamat hari Minggu Amang Inang saudara sekalian. Selamat memperingati hari turunnya Roh Kudus. Sungguh bersyukur pada hari ini kita boleh merayakannya pas di hari kegiatan sending pada saat ini. Saya sungguh mengucapkan terima kasih kepada Amang Uluan kita, Pendeta Sitorus, dan juga berterima kasih kepada Amang Pendeta Edwin Sihite dan juga Amang Pendeta Amang Marsaldo dan juga kepada seluruh Sintua dan juga dewan-dewan, seksi-seksi dan semua kita yang boleh hadir di sini Amang Inang. Terima kasih untuk dukungan di dalam kegiatan-kegiatan sending. Terutama Amang Inang kami berterima kasih kepada semua Sintua yang sudah mengutus weeknya untuk ikut di dalam 3 kegiatan di tanggal 6 kemarin, Juni ini juga, yaitu lomba vokal group, kuis Alkitab, dan juga rangkuman. Nah di mana kemarin vokal group itu juara satunya dari Guik Philadelphia, puji Tuhan, dan kuis itu dari Yudea dan kemudian rangkuman dari Guik Laodikia. Kita bersyukur semuanya boleh berjalan dengan baik. Amang Inang, kami mau sedikit menjelaskan apa sebetulnya pokok daripada tugas daripada seksi sending ini. Kita tahu Amang Inang, seksi sending itu adalah pekabaran Injil. Jadi yang utama daripada pelayanan sending itu adalah memastikan jemaat kita apakah sungguh-sungguh sudah memahami tentang kepastian keselamatannya. Karena pada ketika kami melayani di dalam kunjungan-kunjungan, masih banyak yang mempunyai pemahaman yang keliru tentang keselamatan ini. Ketika kami bertanya, apakah Inang sudah yakin pasti masuk surga? Ada yang menjawab, bahasa guru ni Tuhani mak. Berarti bisa kemungkinan masuk surga, bisa kemungkinan neraka ya, jiwanya binasa. Padahal sebetulnya Tuhan Yesus sudah datang untuk kita bisa memilih bahwa jalan keselamatan sudah disiapkan. Nah disinilah tugas kami Amang Inang menjelaskan bahwa kita harus yakin, tidak ada alasan kita tidak yakin karena Tuhan Yesus sudah mati untuk menyelamatkan kita dari dosa-dosa. Kemudian ada juga menjawab yakin. Tapi setelah kami tanya, kenapa Amang Inang yakin? Karena saya sudah rajin ke gereja, sudah rajin berdoa, sudah rajin memberikan persembahan ke gereja. Nah di sana juga itu pemahaman berarti mengandalkan usaha sendiri. Jelas sekali di Efesus 2:8 dan 9, bukan karena usaha, itu sudah diberikan melalui kematiannya di kayu salib.
Nah itulah Amang Inang, pelayanan sending, kami kunjungan ke jemaat itu tidak cukup 2-3 kali, kami berulang, karena konsep yang tadi keliru tadi ya, menganggap bahwa keselamatan hanya didapat karena perbuatan baik. Nah inilah yang seringkali sampai kami harus secara terus menerus. Jadi pelayanan sending bukan sakit sekali datang sudah selesai, tidak. Kami memfollow up sampai sungguh-sungguh kami sudah yakin. Nah kalau sudah yakin, sudah paham bagaimana kita bisa menerima kepastian keselamatan kekal itu, nah kalau tidak dikerjakan itu bukan salah kita lagi. Karena di Yeskiel 3 ayat 18 jelas dikatakan, Tuhan mengatakan Tuhan akan menghukum setiap orang yang bersalah. Tetapi Tuhan juga akan menuntut pertanggungjawaban kepada kita ketika kita tahu keluarga kita, saudara kita menuju kebinasaan tapi kita tidak peduli. Artinya setiap orang yang sudah mengaku percaya kepada Tuhan Yesus, bersama-sama kita membawa mereka supaya kita semuanya jemaat HKBP Depok 1 ini kita bersama-sama boleh menjadi pewaris kerajaan surga. Jadi itulah Amang Inang, kemanapun kami pergi, utama yang kami sampaikan adalah pemberitaan Injil ini. Baik kami ketika pelayanan di penjara atau rutan, ke panti-panti, bahkan saat ini kita berusaha untuk menjangkau anak-anak Huria ini yang sempat mungkin keluar dari kekristenan, itu sekarang yang menjadi fokus juga kita. Dan juga Tuhan juga mengizinkan sending untuk membawa jiwa-jiwa yang bukan dari Kristen, itu juga yang boleh sekarang ini kami kerjakan. Dan kemudian ada juga kegiatan yang belum kami kerjakan Amang Inang, yaitu untuk melatih anak-anak sekolah minggu dan remaja. Karena penting sekali anak-anak kita ini sedini mungkin mereka itu sudah memahami keselamatannya. Mungkin kita berpikir anak-anak masih kecil seperti itu ya. Tetapi tidak Amang Inang, karena ancaman zaman ini sekarang sangat berat. Jadi kita orang tua, kita harus betul-betul jangan kalah dengan kuasa kegelapan yang setiap saat ingin mengambil mereka dari Tuhan Yesus. Itulah sebabnya gereja kita, saya bersyukur segala program sending, walaupun memang kita harus dari segi tenaga, dari segi materi terbatas, tapi saya bersyukur kepada teman-teman sending yang selalu siap, selalu untuk memberikan hatinya, memberikan tenaganya, memberikan materinya Amang Inang ya, karena memang banyak pelayanan-pelayanan yang harus kami lakukan. Memang tidak kelihatan pekerjaan sending itu, tetapi sebenarnya banyak sekali Amang Inang yang belum bisa kami laksanakan. Tapi kami percaya Tuhan akan selalu mampukan dengan doa kita semuanya HKBP Depok 1 mewujudkan satu kerinduan bersama, yaitu semua jemaat HKBP Depok 1 sungguh-sungguh memperoleh keselamatan kekal. Karena itulah menjadi pokok pelayanan daripada sending ini. Sekali lagi terima kasih untuk kita semua. Mungkin ada di antara kita yang rindu untuk bergabung di sending. Kami siap Amang Inang, kita bersama-sama melayani pekerjaan Tuhan. Karena semuanya untuk hormat kemuliaan nama Tuhan saja. Nama Tuhan Yesus yang kita tinggikan, yang sudah rela mati demi untuk keselamatan kita. Terpujilah Tuhan. Akhirnya saya mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Amin.
Dami ni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti, ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, horas marita saluhut na. Horas. Tatangihom mahata ni debata, jamita di Minggu Pentakosta na parjulu. Parningotan, ari hasasaur nito di parbadia. Di mana tersurat di Yohanes bidu 14, mamuka siya na ayat 15, sahat tu ayat 26. Songonom ma duduk di si, takas ma tapayhut-ihut tujahaw kami matuhita saluhuna. Molo na holong rohamuna diau, radutamuna do akka patikku. Jala pangido oku matu amai, asa dilehot tuhamu sada pangodian na asing. Asai madongani hamu saliling-lilingna. Ima tod di hasitongani, naso tarjalo portibion, aidang di ida, jaladang di tadda. Alai di tadda hamu do ibana, ay narap ma ibana do hotamu, jala di bagasan hamu ma ibana. Dang tadi konoku hamu somarama, naroma au maddapoton hamu. Sautik nari nama, jadi dangbe idau ni portibionau, alai idau muna doau, ai na mangulu doau, hamu pe mangulu do. Dinasa dari ima boto om muna, au di bagasan damang, jala hamu di bagasan au, jala au di bagasan hamu. Manangise na maniop akapatiki, jala diradoti, ido na holong roha diau, alai diha holong idamangido na holong roha diau. Au pe holong do rohaku di imada. Jala papatarokku ma au tu ibana. Jadi didok si Judas ma dada si Iskarioti. Dia doa na Tuhan ubain na holat tuhami papatarommu dirim. Dada tu portibion. Dunginin na Jesus ma mengalusi ibana. Ganuk na holong roha diau, radutan ni ido hataki. Jala haholongan ni damang ma ibana. Gabi roma hami manopot ibana. Maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha diau, dang radutan ni ihataku. Dang au napuna hata na binigimunay. Ama amai na marsuru audo. Ima huhatahot tuhamu tagan rap dope au dohot tamu. Alai anggo pangodiani ima tod di parbadia sisuron ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasa na huhatahoni tuhamu. Ima sahatna. Topik ni mingguta ulaun ni tod di parbadia di ngulu ni akan na porsea. Ulaun ni tod di parbadia di ngulu ni akan na porsea. Maganup taot tapes tahon hasasaur ni tod di parbadia. Pencurahan Roh Kudus. Alai ahado pakorhon na di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta si Ganupari. Manang songon aik sabing don mamulus songon iba molo natal marnatal saat tu hari hana naik saat sadarion ba hari hasasaur itu di perbadian na ba naimay ala rekod do tarenukon ala ido torusi mula hulak tahun gerejawi ahado pakorhonna pengaruhnya apa. Ido na pinasunggulhon ni tema sadariot tuhita. Di paingot tuhita ima ahado ulaw nito to di porbadia di ngulu ni akan na porsea. Peranan Roh Kudus itu apa dalam hidupmu? Di hamu amang inang di tonga-tonga niya kapardalanan ni ngulu na pinasa ni debata na tabulu soon. Porsea do pihita bahwa Tuhan memperlengkapi hidup kita.
manang porsea do pehita na mangula do tod din debata di tonga-tonga ni nguluta. Ala niyaha, ala buy do hitalam do nuaing sa debata, ala ni keterbukaan, dohot ala ni ketersediaan di Google tay. Nga sudi nuaing buy di sukud di siya, apalagi di AI. Ahado uwa niya sinibutuhay na itoro di jalo. Mula malay ba ahado uwa na ni usuko kamu may si to AI. Tur dia lucido di situ. Sehingga itu bisa membuat kita gabidak tu debata bahita manukun. Jika besok las sotara sahobe na adong do debata di bagasa tod di perbadia na sorang di tonga-tonga di perdalanan ni nguluta itu. Jadi mingguta sa darion ima hasasaut ni baga-baga na pinasahan ni Tuhan Yesus adorak sumanaik tu banogijang. Jala ido totong napapos sorohata na mangulu do debata, jala na mangula do debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Jadi songo dia do ngulu ni hapor siauta, ala nunga tiap tahun. Jadi sesuai do umur tanuaing, basongo ni maliling ta merayakan hari-hari besar kekristenan. Mulai san hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Alai merhiti-hiti hana naik ni Tuhan Yesus tu banogijang, itu adalah sebuah kepastian kepada kita bahwa kehidupan kekal ada. Tutu darok surugu. Jadi dang agen nama beritahon surgu. Mulu age kan seningok do di hutan nami. Medan-medan ini ada kai mana tu medan. Sedi pabor hak jol matu medan di mana dak tu medan. Ima mulu agen. Alai mulu Tuhan Yesus dau. Dia datang dari sana dan kembali ke sana. Dan itu yang kita percayai Tuhan kita, juru selamat kita. Ino nata haporsia itu hatta. Jadi nang anong be alasan di hita madok songo nedok ni nang perseding nakingani ay sipa ay sobino te natuturok surgo so no penahias yanina. Ada yang sudah dari situ. Jala ido na tahaporsay di tonga-tonga ni perdaling uluta ima Tuhan Yesus Kristus. Tu dia dari mana mulak. Dia kembali kepada tempat dari mana ia dulu datang. Nalao maaw, tubagas ni damang, pauli ingana dihamu. Duksi dungi Roma au musein. Karena itu Kristus sedang berkarya sekarang. Mabaik kapilingat tadi sih. Kapilingan yang kena porsi itu ibana itu. Molong ngasain na dihitai dungi Roma, jauh-jauhi kan itu. Jadi kolan akhir zaman jauh-jauhi. Akhir hidup petong do jauh-jauhi. Ala tahapor siya ido siya debatado hanguluan. Di hama namin ang dihita sa luho na asam berhiti siya nido adorak sosahati tatusi tadala ni tabulus do panggulmiton ni nguluon dohot sudi nasa hasusaan na dong di bagasan na. Dakolalas ni roha. Ay di portibi nagu hasusado hita. Kita berada di bumi yang sudah jatuh ke dalam dosa. Asam berhiti-hiti siya nido los ido hubungan na totong hadumuan na nang tuaka ya na kota na nektardidian non. Nang di aturan mang dir PPT di podahod do tuhita bahwa jol mapardosa do na tubu tu portibion. Asa marhiti siya nido dak sa tulop kita mo dok bahwa anak-anak itu anak yang baru lahir itu sama seperti kertas putih. Dangadong dupi dosa na ini. Ala na jol mapardosa do imana ido ben na rekod ikod dibuat terdidi. Ido padidion na badia. Padidion na badia maudok na tari itu alahi adong opat. Jadi unang asal tebuan yang aku tadi ikut tatu si doa padidion. Padidion na badia na perjolo ima majalo hasisan di dosa. Ajol mapardosa do ibana. Dungin na paduahon dia do makna di padion na badia di tonga-tonga ni nguluta ima
dapotan ngulu na baru kita. Kelahiran kembali. Dungin apa tuluhon, marhiti-hiti padidioni, tajalo ma haluau. Kita menerima keselamatan. Dungin apa opaton, marhiti-hiti padidion na badia, tajalo do ngulu na manotong, kehidupan kekal. Dan itu kita terima di dalam baptisan. Jadi tajalo do hasesan ni dosa, tajalo ngulu na baru, tajalo haluau, dungi tajalo mangulu na manotong. Ido natahapor siya padidion na bidia. Sehingga setiap orang tua meyakini dan benar-benar dia tahu kenapa dia bawa anaknya ke gereja untuk dibaptis. Jadi kolan terdidi buti. Alain naopati, ido natajalo di tonga-tonga ni mulutah. Sehingga orang-orang yang percaya kepada Yesus, dia diperlengkapi di dalam perjalanan kehidupannya. Ido bain na di Tuhan Yesus, di ayat 10 lui nakingan, dang tadi kono ku hamu so marama. Na Roma au madapoto kamu. Dan itulah yang kita terima di dalam Roh Kudus. Lapatanda di si molo didok, dang tadi kono ku hamu so marama, dang gabe heran ayatin piat. Alhai di dalam seluk-beluk kehidupan itu, di tonga-tonga ni portibi na mangilas, di tonga-tonga ni portibi na dosaon, di dok tu hatta Yesus Kristus, tuhita kana porsea, dang tadi kono ku hamu. Dan itulah bukti yang kita rayakan pada minggu ini. Ido na tajalo no aing merhiti-hiti hasasaur ni to di purbadia. Lapatanda di si tutudo didongani kita. Kita benar diperlengkapi. Asa merhiti siya ni taboto kita tahu, kita sadar dan kita percaya manaksungod dia pe padalanan ni ngulu na tabuluson porsea hita adong do debata yang memperlengkapi kita. Ima todi perbadia. Memang nang pea kajol manong porsea hita, sejojo do dak sadar kita bahwa kita punya Tuhan. Ima nakingani salah satu na pengaruh na ima alanya ka kelengkapan na dong diha siya nganon. Jadi anak-anak Buddha mungkin semoga tidak cepat-cepat mula dong persoalan na langsung diketik AI. Ini apa jawabannya? Akasisian na pe dia dopi di. Tikira pa akasisian ni do tuata Yesus Kristus di sada parau dungi Roma gelubang nagu. Ahama di do nasida. Mate nama hita. Dungi di dungoy nasida ma guru. Gugu obak. Mati nama kita akan binasa. Padahal mereka bersama dengan juru selamat. Jadi ngolutop pejojo do songoni. Lupa hita nadong do di bata. Kita lupa bahwa Roh Kudus ada di dekat kita. Di tonga-tonga di perjalanan ngoluta. Dan benar-benar dia memberikan pertolongan. Hola didungoi, dungi tersunggul ma, kemudian Yesus menghardik angin ribut. Dungi pitor tenang ma. Alugo nagugui. Lapatanda di sini memang tutudo didongani di pargugui di batahi ta di panggulmiton ni ngulu manang di portibi na mangilason. So ngonito totong akasisian nai ditiki mate dungi hehe Tuhan Yesus. Mereka kan sangat ketakutan. Mereka terancam dari kekaisaran, dari pemerintahan pada saat itu. Alamate guru nasida. Ba songon manuk anak ni manuk na siuk menekan magoy dukna. Songon ni mahalaki. Jadi mereka sangat ketakutan. Alai nang pesadar nasida manang dang dope pajuppa di tonga-tonga ni hayun tatajisi. Alai di dalam ketakutan itu Yesus hadir. Didok di sini ingat di Yohanes 20 ayat 10 sia Roma Yesus jongjong tu tonga-tonga nasida. Jadi didok matu nasida dame madihamu. Hola dibereng roh Yesus dame madihamu. Bamardah memang. Mereka tenang. Iman apa tuduhot totong bahwa memang Tuhan tidak membiarkan. Dang dipaloas debata akan porsia tu ibana di bagasan asusaan. Imana tapestahot sadarion. Jadi untuk meyakinkan kita bahwa Allah bekerja. Mangula do debata marhite tod di perbadia. Ima tema ni permenggota sadarion. Ahado ulaw ni
tot di perbadia di ngulu ni akan porsea. Tutudo di parbohali di bata akan porsea di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Jala ido haboborhat ni perjalanan gereja. Lahirnya gereja melalui pertolongan Roh Kudus. Sudah kasih sayan na di bagasa biari, termasuk si Petrus na songon na pajago-jagohon, pahibat-hibaton, alay mabiar. Ayo do saya dong an na timana ketika ini takut ni Yesus ada ngawi itu kan tidak. Dan memang seperti itulah kita. Manusia itu memang penuh dalam ketakutan. Alai duk saur todi ni debata. Taida ma manaksongod dia kasih sayan na di bagasa biari. Duk songgop todi porbadia, maka mereka memiliki kuasa, mereka memiliki kekuatan. Mereka ketangguhan. Bahkan mulut ajaha di kisah Rasul dung marjamita Apostel Petrus pola do balik sautik 7.000 halak terdiri porsea tu Yesus. Ima si Petrus berbiar nakingani. Alai dung ro hasasaur nito di purbadiai marperbue marbungaram bah. Hata ni di patah di tonga-tonga ni nahumaliang. Di epistelipe nakingan mulut tengok dope di sisa butulan nunga disuri rakon. Bahwa pada saatnya Allah akan mencurahkan rohnya kepada setiap orang. Tu sudah jol, tu anak komuna, tu boru muna, bahkan tu kepengula muna ini. Alain lagi bercatatan di sini, mulut ajaha di ulang apostel bidu 2 ya 4 di sini takas do di dok saguru tu pangaleon di todi ido. Itu bergantung kepada siapa Roh Kudus itu berkenan. Idang bui tabay bain. Dang bui subani songona tapahibati bat anek saur to di ini na. Sa songona siar-siaran di bain tidak bisa. Itu seutuhnya adalah pekerjaan Roh Kudus. Jalat saguru di to di ido. Alai di dok nakingan tu sude do hamu. Tu sude alai saguru tu todi ido. Bukan karena kita atur-atur, bukan karena kita buat-buat. Asa marhitesian ido naing lam tahu kita hasasaur ni todi ni debata, hasasaur ni todi porbadia itu adalah satu bukti. Odo tadda di hita tutudo mengula debata. Naung dibaga-baga hotu hata Yesus Kristus di hasasaur ni todina dungi tajalo mai dung manaik ibadah tu banua kijang. Jadi itu adalah bukti bagi kita bahwa memang Allah bekerja mengula do debata marhite-hite todina. Asa marhite sianinu aing dipasunggul hom matu kita ahadu ulau ni todi. Asa tahapor siai ahado peranan Roh Kudus di tonga-tonga di panggulmiton ni nguluta. Di ayak perpudi nakingan di dok anggo di pangodiani ima tod di perbadiai si suruh ni amai merhite-hite guarhu di sini dok ajar honon jala paingotonon ni ido tuhamu nasa nahwa tahun itu hamu. 2 mengajari paingoton. Mangula do tod di debata di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta mengajari kita. Mangula do tod di perbadia di tonga-tonga di ngoluta lau paingotok kita. Akan ajonok tuhatan di debata saya di paingot tod di perbadia do rohana do pikiranna. Alai yang gudung ludau kita tutu syak kata di debata karena roh itu bekerja di dalam firman. Dang di bagasan utuh-utuh. Dungi paingoton ni ima. Padita salah duna ni ulami. Dungi dohonon nama tuhita wamang wenang salah din ni ulami. Najuk-juk dohita dang menangi hokat Paulus utabigi. Alai dipaingot tod di ido kita marhite-hite hatana. Allah di dalam roh mengingatkan kita anak-anaknya. Alai juk-juk ma Paulus utabigi. Dungi tadok may bagasar hata nang Tuhani idok do hita marbisuk nita manangi. Jadi siya ni mabirkenbang mo ibo to Tuhani doi.
Dungi tadok mamuse jolma do pehita. Je mulai do halak Kristen song jolma do pehita. Je ko jolwa do hita sa unang teulah ni torneraku di bagasan. Harus apa dulu kita baru tidak melakukan itu. Mulai dok jolma do pehita. Ai naso jolma do naik kamion narom si patakan. Jolma do pehita inna. Alai jo dak tabigi pangulaun di tod di porbadia di tonga-tonga ni panggulmiton di nguluta alani hamai. Alani godak kepentingan. Itu ala gudang kepentingan, ala ni gudang kebutuhan. Di tengah-tengah ni perjalanan ni ngulut tadi hasiangan on. Di hama namin ang dihita saluhuna. Di pasunggulhon Apostel Petrus do, ahado ulaw ni tod ni debata. Alay di pahingo do tuhita bahwa debata do mual niya siniroha. Debata do mual niya siniroha. Diakka pakobasion sebelumna hado makatahatay do sada aman na malas marminggu. Amang Roma amang marminggu. Alus na sida tikini songonom ay sakudo do amang roidahan. Sakudo do roidahan nina. Maksudna sa dia roidahan naro kan? Sakuro dorida. Baido dah mau mulai kota sa rice cooker. Sa rice cooker ma mulai kota. Ang mungkin madidik sa bunagi jang idahan. Alay bohado hita makaporsiay, siya debatado mual niya siniroha. Atik pa siya kudo roidahan. Alay ang gumual ni paso-paso, mual niya siniroha, marharoroat siya Tuhan debatado. Asa marhiti siya nido, songod dia do hala Kristen, bagaimana kita orang-orang percaya mengimani bahwa Allah sumber segala anugerah. Debatado na mangula di tonga-tonga ni perjalanan ni nguluta. Debatado na mangurubi hita. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Sehingga bagaimana kita melihat bahwa anugerah Allah itu adalah pauli-ulihon. Sa Petrus 5:10. Napaduahon pahotton. Dungin napatuluhon ima paguguhon asa merguguh hita. Karena kita juga butuh kekuatan di tengah-tengah perjalanan kehidupan ini. Dungi didok petuguhon. Asa hot, asa tugu. Unang murah peol. Minanya keragam ni namasa di tonga-tonga ni hasianganon. Ima natajalo siya debata lahu mengadup ya keragam ni namasa di hasianganon. Ini disampaikan Rasul Petrus kepada jemaat yang sedang menderita karena iman. Jadi di pasunggul tu nasida asa unang peol hapor siya muna ingot tamuma na mangula doa siniroha di debata di tonga-tonga ni ngulum atik pe marporsuk ko saunari. Mangula do debata lahu pa uli-uli hoko, mangula do debata lahu pa hotton ngulum, mangula do debata lahu mangali hoko gugu. Mangula do debata lahu petuguhon ngulu ni hapor siya mu. Iko sadar do hita muse. Todi na pinasahan ni debata tu hita. Ima todi hagugu. Jadi bukan roh ketakutan. Ala memang nunga jolma na babir hita di tonga-tonga ni Portibion. Ala memang nunga gabe jolma namar naguk biar hita di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Dungi Roma debata menghadirkan roh kekuatan. Asa mergugu hita. Jadi margugu hita lahu mangula nasa perjalanan ni ngulu, nasa ragam ni namasa nata adupi. Kita terkuatkan sesulit apapun pergumulan kehidupan karena roh Tuhan bekerja. Di hamba namin asa marhiti siya nido di dia hata ni debata maringan di sido todi mangula. Jadi unang daw akka anak ni debata siyan hata ni debata. Saya tahu bahwa di dalam program sending ada program ABA, ayo baca Alkitab. Majaha do ita. Bata jahama. Mulun kita jahai dungi Roma hatani di bata merhiti-hiti jamiton Roh Kudus bekerja. Mangula do todi ni di bata. Atau hari kami mabe penilaian tu rangkuman
dari apa yang diberikan oleh seksi sending. Olanido ba ala baru do piau hubereng natuari sapudula 12 week kita di paling mara 5 te 5 do ang donom 5 se 12 kelompok. Jadi 5 dope. Dungi molo di pertandingan nyanyian vokal grup dong ma ono. Dong ono 5 dotong. 5 dotong. 5 do itu. 5. Jadi hirim doroha molo berlanjut do peon banggo tahun naro ngeko 10 aita bodo. Ba dak pola say murhing na tari tigang sudi kommekel do majahatan di bata dang bui murhing. Jala huberek pe memang sudah diberikan bang soal. Jadi sani do dipiliti pedito na tari basani mau dari kami. Ala memang badang dalau tu di pertandingan dion. Alai memang supaya persekutuan ada. Asadong do parsaurata. Nah, di dia hata di debata di sido mengula todina. Karena firman itu adalah Allah sendiri. Jemolo tajah habibeli di sido debata. Ai debata do hatai kan dari John Sedeh. Debata do hatai. Firman itu adalah Allah. Dungi mangula matodi ni debata. Di tonga-tonga ni buku nabadiai. Asa marhiti siya ni, mana neng taida, marhiti-hiti tema di hasasar nito di Purbadia di bagasan mengguta sa darion. Ahado na tajalo, di nang marsaur to di batatu kita. Di dalam pencurahan Roh Kudus, kita menerima kekuatan. Margugo mahita, di tonga-tonga ni perdalanan ng uluta, di bagasat to di. Dan itu yang dibuktikan oleh para rasul. Itu yang dibuktikan oleh para murid Yesus dalam turunnya Roh Kudus. Sudina sidabui maka jongjokon haisien itu ata Yesus Kristus dalam bahasa yang berbeda-beda. Ima hagugun ni huaso di bata merhiti-hiti tordina. Pencurahan Roh Kudus mereka dapat berbahasa banyak. Jalan nabui dia tusi sude jolma na mebigi hatai. Laos ido pangatusion di bahasa roh. Dia do bahasa roh, dia do bahasa roh. Bahasa roh adalah bahasa yang dimengerti oleh setiap orang yang mendengar. Dia muludang do tetu sidang bahasa roh. Itu yang tertulis dalam Kisah Rasul. Dalam bahasa apapun mereka pada saat itu, semua orang yang mendengar bisa mengerti. Tanpa ada mulu di rapot internasional nanungi headset terjemahani. Tang adong pakai headset kini kazolmai untuk supaya diterjemahkan langsung kepada bahasanya. Alai ulau nito di ido nama dok sudehi tanda pungon budu tatusi ahana di dok dasidehin. Ima haburjon ni debata di tonga-tonga ni perdilan di ngulu ta asa ta atusi panggulmiton di ngulu na ta adopi marhite-hite tod dini debata itu. Jadi tidak harus berbahasa roh seperti komunikasi ini. Alai sarong do dihita pangatusion ima huaso do gugudu haburjon ni debata mangaleho na sini rohana asabui dapat kita supaya kita punya kekuatan dongi dilem muse huaso tarida doi sanak kasih sianda dileo do huaso tuna sida asa supaya mereka berkemampuan untuk menyampaikan firman Allah berita sukacita sehingga orang banyak bisa menerima memahami dan mereka mau dibaptis di dalam nama Tuhan Yesus. Ido totong na jinalo niya kaperseding. Uben na sahat tu tano batak barita nauli. Jadi mau lihat roh nota tu di bata sahat tu kita barita nauli. Dungi mangalehon hatuguon. Tod di Purbadia do nama baik kita merhatuguon. Dang murah-murah hitaon medeb, dang murah-murah hitaon marsak, dang murah-murah hitaon medili. Dang murah-murah hitaon putus asa. Alaniaha ala dilehor de batado toddina toddi hatuguon asa margugu hita itong-atongan ni ngoluta atong dia mua manami na nami ima ulaw ni toddi Purbadia di tong-atongan ni ngulu ni ganup akan naporsea. Pekerjaan Roh Kudus itu di tengah-tengah kehidupan kita asa margugu hita asa marhuaso hita asa tugu marhatuguo kita di tong-atongan ni panggulmiton ni ngulu di sandok Purtibion karena jok do nata adupi
Justru kebalikan dari realitas kehidupan. Natabayakon songonon faktana songonan. Idu na juk tadupi di tonga-tonga ning ulu. Ayang go natabayakon A, realitas na A, dan mungkin berdoa pun tidak perlu. Kita bayangkan Z, realitasnya Z, mungkin bertuhan juga tidak perlu. Alai na sejuk do di tonga-tonga di Portivion, bayangat ta ado, alai realitasnya Z. Ima do na kan, sian A to Z. Dungi di dok debatama unang marsak ko, unang medilih. Saya bisa membaharui itu. Dan Roh Kudus menyertaimu, menguatkanmu. Jadi itulah yang menyemangati. Ido na patuguhon nguluta terus. Los ido tatong natahaporsiai nang di tonga-tonga ni rencangan ni Huriata. Marhite pembangunanon. Ala porsia do hita mangula todi. Anggo so porsia hita mangula todi, dang buita dang tarbayako kitai. Sungguh dia mamasai pasti donita. Tetapi karena roh bekerja, mangula do todi ni debata, atok tahaposi mai. Asa dipatuduhon, asa diajari, asa dipahingot, jala asa dipergugui, jala asa dipasu-pasu hita saluhuna. Dungi di bagasan hasadaun, di bagasan lasne roha, tarpature hita mai. Di tonga-tonga ni, akka sakap naung tatotopon marhite-hite rapok ni Huriata. Jadi ido si pangido utta sian sian debata. Ido naik kota haposi sian debata. Mangula do todin debata. Jala ido tangyang nami kaparhalaru. Tarpasu-pasu maka ruas taba makapangkana, taba kapangomuanna. Dileo madihita hasadaun untuk membangun gereja ini. Kosongon ido. Amin. Bau nang ragu kamu. Ikon yakin do hita madokoni. Amin. Kita tidak tahu itu, tapi kita percaya bahwa Roh Tuhan bekerja. Tarpasu-pasu mahita sa anggo tarpasu-pasu di hito caluhuna boido tarpature hita na sinakapan ni Huriata atong tapapos marohatta laho medalani perjalanan di ngulu karena Roh Kudus bekerja untuk menguatkan, menyemangati patuguhok kita di tonga-tonga ni panggulmito ni nguluta songonima ang akanatoras. Tuhan berikan tanggung jawab yang bertambah dan ada pertanggungjawabannya. Jadi anaki titipan ni dibatadoi. Itu titipan Tuhan. Syukurilah dan pertanggungjawabkan kepada pemiliknya. Apuna ni dibatadoi dan apuna munai. Sehingga pertanggungjawabannya adalah kepada Tuhan. Di tonga-tonga di panggulmiton ni nguluta. Jika Tuhan memberikan tanggung jawab itu syukuri. Hamulate hommai tuadupan ni debata moduli dehon debata dope tuhita sada ula-ula naikon si pertanggungjawab ponota di tonga-tonga ni nguluta. Di pertemuan singkat kemarin saya sudah sampaikan beberapa hal penting bahwa tugas kita adalah menghantar mereka menjadi anak-anak yang percaya, beriman kepada Tuhan. Ajari na di ulangan onomi iko puda honommu ina tiki modom tiki hudul tiki merdalalan lau modom nang dunghehe muse itu jale iko surat onommu yaitu mengajarkan kepada mereka bahwa firman Tuhan bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan juru selamat di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Pertanggungjawabannya adalah dari kita orang tua daksian na asing. Tuhata manama dongani tuhata mamasu-masu hita saluhutna. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian merdongan asangapu do mulyati dasni roham Tuhan di pesta lasni roha hasasaur netod di perbadia di tonga-tonga ning ulunami. Napaingot kami todim to di perbadia do totong na mangajari kami. Napaingot kami mangalihong gugu di kami. Mangalehon asini roha. Mamasu-masu kami. Anggiak marhiti-hiti siya ni totong lam tabapos rohanami di tonga-tonga ning ulo nami. Pasatay may masaluho na karuas ni Huriam. Di bagasan hasasaur ni todim to di purbadiay asa lam pos situturo hanasida. Di asi doho dengan ibasam na madongan ya kapanggulmito ning ulo nasida. Moleate di asini roham ditabayho bilang-bilang di keluarga ni amang Albert
manalui nang burna 70 marhite parsorang dana di nasida pasu-pasu madak danaki pasu-pasu manang nasida songoni do totong nang di akka yanakon ni huriam di narona sida marhiti-hiti natorasna majalo pedidion nabadia di bagasatikion yanakon nami si Harold Jagar Sianturi Aaron Rai Silaban Reinan Rafa Pangaribuan nang majalo pedidion nabadia siako marhiti-hiti huriam homa Tuhan na mga pehon asa di bagasan haluaw na siya ko'y ngulu na sida songoni manang natorasna homa na mamasu-masu songoni matotong nang ang yanakon ni huriam nang majalo pasu-pasu pardong at saripeon basa tami may homa na patuluson sa marturi sa luhu na hobartuasi do dengan ibasam ubo kami matotong di bagasatang yang nami akay yanakomu yanakon nami yanakon ni huriamon dia kasihol ni rohana sida di sirokap ni todina totong maho na mandungani homa na patuluson homa na pajupakon akasirokap ni todi di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna asa martab batong nang akalas ni rohana sida tujulon narion songoni manang di ruas ni huriam di na tabba bilang-bilang di tonga ni huriamon gabe dongan nami saulaun lahu makubasi huriam manasida di tonga-tonga ni huriamon songoni matuhan nang ruas ni huriam na di bagasa parsahiton na di bagasa nakapangobation di bagas nasida di rumah sakit manangati tungadong rap dohot tami di perminggu cadarion homa Tuhan na pamalupon homa na mga lopos ni roha di nasida hodo para si roha na sumurung jala hodo paddaw ni bulon na sumurung tarlumowi ma di amanami inanami nang akka yanakommo na di bagasan akka pemulihan pangobation nuaeng ima di amang Mardimos Utapea amang Henry Parsauran Sirait anak nami si Axel Siringoringo Dominic Sianipar Kenny Boruna Pitupulu Nathan Marbun songoni matotong nang di amanami amang situa tegi siaturi dohot inang Santa Lucia Siringoringo Borumanik asini rohama Tuhan na pamalupon na mahalyo kahipason di perdagingon nasida songoni manang di pembangunan ni Huriam totong mau pasatami tuho homa na patuluson homa na mamasu-masu hami sa luhun na karwasmo asa buhay terbaik kami akan naduminggan manupahi di nalaho merenovasi gereja AGPD Puksadaon songoni ma totong nang akarwasmo na marlas ni roha ulang tahun kelahiran ulang tahun perkawinan di tanggal 2 nasalpu 1 Selerion tanggal 2 Juni marlas ni roha manasida makamulateho tabani umur di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu nasida doh di tonga-tonga ni perdalan ni akaparsaripionna tabba makasilas ni roha to ketika nanang ro nanang si jalon nasida siako ubo kami matotong udut ni ngulu nami sahatu homa dangi dokto dinami lam tabay akasini roham asa tungguk las ni roha hami di tonga-tonga ni ngulu nami sesama dosa nami nagodangi mariti Yesus Kristus Tuhan sokopami moliate madiho amen Amen. Mari dehita los tapasah mapiliata. Joy
Masuk mahita tu padidion na badia, merede hita siyang bukwet di nomor 146, ayat 1-2. Jongjong mahamuna toras, ni nanang tardidi. Martangyang mahita. Alia manami na di banwa gijang, naroro hami tujulom, mabuan na kadadanakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anakomu. Pasu-pasu, jala parguguy manasida, mangyahi hanguluas sugot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atau kamu akadongan na mabuan danak si didionon. Tangiho kamu ma hatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tulia portibion, ninamadok akka sisianna. Uday hamuma sa luhut bangso, didi hamuma nasida, tubagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot toddi parbadia. Ajari hamu manasida mga raduti sa luhut na hutonahon ito hamu. Jala ingot ma, sa idong anak ko do hamu ganupari, rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manangisan na porsea, jala ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea, honauhum sugut. Tangiho kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma akan na mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di pitsang akka sisian naima na mabuani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus si sugu marohana. Di dokma. Luas samuma akka danakiro tuaw. Unang oray hamuna sida. Ay di akka sisongonido harajaon ni di bata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangisepe anggo sosongod danak ibana majalo harajaw ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danaki dia pehom ma tangan na tunasida mamasu-masu nasida. Atong di hamu natoras hati dako kamu majolo ha porsiaw tay rapma hamu madok. Au porsea na tinabuhan ni si Maria. Dito ito ata. Ito na turo ng gitanong. Au porsea, ton di parbadia. Amen. Atong alusya hamuma hata na husukutonon. Parjolo, di pangido hamunuaing didion akka danahon tubagasan ni nahinaporsyam muna alus na di pangido rohanami. Kaduahon, beha naulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di ihuton na sida hata ni debata alus na naulo do hami.
Patuluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perpunguan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus halusna naolo do hami. Atong tapasaha man nasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Roma hamu tujulu sada-sada. Ali Erons Rai Silaban. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni toddi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling nililing na. Amin. Ali Harold Jagar Sianturi. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni toddi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling nililing na. Amin. Ali Reinan Rafa Pangaribuan. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni toddi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni liling na. Amin. Jongjong mahamu na toras ni nang tardidi. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahatami kada danahot tuho. Jala di jakokodo na sida gabi anak kommu marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na saliling ni liling na. Asima roham dohot dia kanatoras ni danahon. Sai pargugui jala ajari manasida manugu-nugu danahot tuho. Asarap na sida taruli dia kaarta ni harajaumu. Alia manami na di Banua Gidjang sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gidjang. Leho matuhami sa darion hanguluas ya pari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siya pangago, ay hono na puna harajaon, dohot tagugoon, rodi hasangapon, saliling ni liling na. Amen. Pudul mamu. Asa tapawjog parminggota, marinde mahita, siyan bukwede nomor 147 ayat 5.
niakoma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hustos di julom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo. Ditong-atongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asa lam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan de bata amanami nasotarasam dugudang ni silehon-lehon mu dihami todim na badiay di lehoko tuhami jolma sumonggopi hami na leon na umargaydo di lehoko tuhami jala gumudang dui siya portibiod dohot siyan pangisina sudi ope mauliate marohanami jala puyon nami maho ala ni sudi habal gaon dohot hamuliommu naong pinapatar mo tuhami sa lehom matod di parbadiay tuhami tuhuriam akka naulo mangihutot Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatottong hami mian di barita naulii, aletod diparbadia, say pasada ma huriam na pinapungupungumi, asa masijaloan, jala masiaholongan songon akka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badiai. So dangi jala patiur mahami, asa hutad dahami akka dosa na balga doho na memet si pasidingon nami, say buas mahomane sa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbahe kami saur tu bagasan huria na badiai na sasadai, sayor dihon jala padumu hami tu amay, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus, say tabay silehol-lehot tu huria, asa lamgadda torop niya kaparbarita nauli, dohot pangajari, dohot para si roha, nama maritahon habal gaummu di portibion say sodangi jala pasu-pasu sudi parguruan ni halak Kristen di gereja di parsikolan nang di bagas nabi asa tao na sida saor tu parpunguan sugot say sungguli akan na tarpudom jala parguguy akan nagali say songgoti ma akka nanayang doho natakang marroha say asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi say parrohay akan nabujok roha jala apuli akka na marsak dohot na dangoli, asa unang di rupa-rupa portibion akka na manguluiho. Say tatap ma natargugot dohon na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaw di Tuhan Jesus. Say ajari na sida maralus jala miyam maholi bagasan na sida. Say ramoti ma pikiran ni akapangonggomi, panguhum dohot akaraja, asa tigor uhum na sida, jala asa dihabiari na sida ari paruhumas sugot. Say patugo haporsyaw nami, asa totong huingot tami, naung sesa dosa nami, jala buanom mo hami tu hanguluan sugot, sa sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malaki dagingon, panguluan mo domuse, asa masuk kami marnida di bata ama, marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saot malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa daryon hanguluas siya pari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, duna puna, pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim.